Itulah inyo Piagam Marapalam, talatak tiang di sandi manjadi undang sampai kini, yaitu adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak ijuak nan sabalambang, agamolah tulang saganyo, umpamo badan batang tubuah, syaraklah nyawo manggarakkan. Nyampang syarak manjauah-jauah, adat ka jadi buah dendang, elok bunyi lamak tadanga, hilang makna hakikatnyo, co buyah di bungo ombak. Itulah rahmat tak ternilai, miliak nan tidak taragoi, cancang jo tarah rang daulu. Berbahagialah umat Minangkabau, mamakai adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, iduik mati dunia akhirat, mamagang pelong lahia batin, ka sasek tak mungkin lai. Namun sanyawo adat jo syarak ado bainggo jo babateh, bukan bak garam dalam aia. Sabagai buah pikiran, adat lah nyato jangkauannyo. Pidomannyo alua jo patuik, dasarnyo kato mupakaik, sipaiknyo mancari bana. Islam buatan Allah, duduak lataknyo jaleh pulo. Pidomannyo sunnah Rasul, dasarnyo Kitabullah, sipaiknyo ubudiah. Singkek kato putusan kaji istan, adat lah tagak jo cupaknyo, syarak pun duduak jo syariat, punyo daulat surang-surang. Walau bainggo jo babateh, Minangkabau bukan sekuler. Adat mairiang jalan syarak, satapak indak manyimpang, sagarih pantang maranggang, tunduak bak roda ka pidati. Itulah mukasuik bunyi undang, syarak mangato, adat mamakai. Adat ureknyo di ugamo, batang basanda ka Quran, pucuak tak tinggi dari sunnah. Itulah maknanyo, adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Golek lah tibo di nan data, pasang sudah paku lah mati, indak mungkin diurak lai, jadi pidoman salamonyo. Tapi samantang pun baitu, Sutan, kok dicaliak lekok jo liku batamunyo adat jo syarak, bukan tibo salangkah sampai, indak rabah sakali pancuang, masak alun sakali param. Ajuak maajuak daulunyo, ragu bacampua jo picayo, dalam nan iyo baindakkan. Alah ka sipaik dek rang awak dari dulu sampai bak kini, inyo panyuko jo nan baru. Akan tatapi, indak garok cando tak arok, tagak manyela-nyela mato, gilo mangaji jo manyimak. Walau dipatuik lah katuju, pandang lakek ati lah kanai, di muko alun kaliatan. Pipatahnyo, digamak mangko dipacik, dikunyah baru dilulua, sabalun maangguak bahantahkan. Beko kok lah sudah usua pareso, labo nampak rugi tak mungkin, baru di sinan baiyokan. Artinyo, ekstra hati-hati, kritis, teliti, dan berparetongan. Baitulah sikap urang awak manyambuik Islam daulunyo, anggan, curiga, ragu-ragu, kudian baru maiyokan sampai mamacik taguah-taguah. Walau banyak agamo masuak, indak salangkok dalam Islam. Itulah sabab karanonyo urang Minang tak tahu soal akhirat, tak paham hari pambalasan, alam kubur jo alam barzah. Kacuali sarugo antah di mano talataknyo. Roh nan malang banyak doso dibaliakkan iduik ka bumi, tubuahnyo bantuak binatang. Itulah inyo jadi-jadian. Amalannyo sabateh dunia manuruik adat nan bapakai, yaitu iduik baelok-elok, bajalan luruih bakato bana, salah makan mamuntahkan, sasek ambiak mangumbalikan, utang dibayia, piutang ditarimo. Salah ditimbang marusak mamampeh, mambunuah mambangun. Isuak kok mati masuak tanah, habih urusan tantang itu. Undangnyo, iduik dikanduang adat, mati dikanduang tanah. Kamudian, Islam pun datang. Sabalun mangaji sarugo jo narako, diajakan elok jo buruak, halal jo haram, mudarat jo manfaat. Mulonyo lai taamakan, pituah lai taraguak, sabab sabunyi dangan adat. Tapi, dek caro panyampaian indak jo baso tutua kieh, bukan bamisa jo umpamo, tembak lansuang manuju tangkai, Cacek tibo ragu mandatang, Islam kok kurang pasitinah. Tibo paringek dek nan tuo tasimpan dalam papatah. Agamo batilanjang, adat basisampiang. Urang tagagok manarimo, tatagun langkah pangajian. Maso bajalan juo, hubungan dagang tambah rami. Sudaga sarato dai, ado Arab, ado Malayu, banyak nan datang dari siak, dakwah makin sumarak. Diaja tauhid jo akidah, dikaji fikih jo ibadah, ditunjuakkan sunnah jo paralu, mubah, jaiz sarato makruh, hadis Quran sandarannyo. Mako naiak martabat urang syarak, tageser tuah niniak mamak, timbua cimburu urang adat. Dek cameh taimpik pangaruahnyo, turun papatah paringatan. Awas, urang batandang mambawo lapiak, limau ka kalah dek bindalu. Mancaliak karuah kailiran, dijalang ka ulu banda. Diubek ati nan tagisia, disanjuang pangulu jo adatnyo. Dek bijak langkah rang ugamo, lunaklah ati urang adat, manurun batamu pandang. Adat elok syarak tu rancak, samo paralu kaduonyo. Sagandiang datuak jo ulama, duduak di lapiak nan sahalai. Turunlah kato nan sabunyi, tatuang di dalam pantun. Si muncak mati tarambau, ka parak mambawo ladiang, luko lah pao kaduonyo. Adat jo syarak di Minangkabau, sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Ulama balapang dado, manyambah lahia niniak mamak, pangulu bahati lapang, manyambah batin urang siak. Surang turun, surang mandaki, batamu di tangah janjang. Itulah nan dimukasuik bunyi papatah, syarak mandaki, adat manurun, sabagai lambang toleransi. Akan tatapi, walau bagandiang samo gadang, sagan manyagan kaduonyo, agamo jalan jo syaraknyo, adat malenggang jo cupaknyo, urang nan tidak satujuan. Sungguah pun surau lah rami, pakau jo dadu jalan taruih, manyabuang ayam lansuang juo, minum tuak indak bakurang, si jundai sabalik kampuang. Alah lah tagak amar ma'ruf, alun tacapai nahi mungkar, utang tak lansai urang siak. Mako dek lamo bakalamoan, bana nan tidak tabandiangi, adat kok tatap jo lazimnyo, dipakai sakadar dek biaso. Syarak kuaso jo kawinyo, kato nan indak urang ungkai, hukum bana bakato ciek. Itulah inyo bunyi undang, adat nan lazim, syarak nan kawi. Lazim sakadar dek biaso, dirubah jo kawi kakuatan. Nan mungkar baransua hilang, maksiat samakin lanyok, nan batil kalah jo nan bana. Akianyo Islam ditarimo, inggok iman samakin taguah, kukuah tauhid kian mancakam. Adat pun batambah kokoh, tagak dibilai dek ugamo, duduak basanda ka syariat, banamo adat Islamiah, sumarak alam Minangkabau. Kok salaruik salamo nangko, tigo andiko di nagari, pangulu, manti jo dubalang, urang batigo sapilinan. Kini manjadi ampek jinih, malin lah sato badaulat, mamacik tampuak tangkai syarak, urusan ibadah diganggamnyo. Kato pangulu manyalasai, manjago adat jan talenggok. Kato ulama bahakikat, manyusun syarak jo syariat. Manti kato pahubuang, taguah jo buek undang-undang. Dubalang kato mandareh, paga taratik di jambonyo, mamarik cabuah di nagari. Sampai pun masuak istana, ka dalam daulat pagaruyuang, manjadi rajo tigo selo. Partamu banamo Rajo Alam, kaduo Rajo Adat, cukuik katigo Rajo Ibadat. Langkok jo basa ampek balai, suduik nan ampek Minangkabau, yaitu Bandaro di Sungai Tarab, Indomo di Saruaso, Makudum di Sumaniak, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Itulah kabinet pagaruyuang. Sasudah samanjak itu balaku syariat Islam, undangnyo dalam papatah, syarak mangato, adat mamakai. Akianyo di ateh bukik sagitigo nan mangalang ka tanah data, maunjua ka Luak Agam rusuaknyo ka 50, mufakatlah urang Minangkabau. Itulah inyo Piagam Marapalam, talatak tiang di sandi manjadi undang sampai kini, yaitu adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Di pangka abad ka-18, pulanglah haji nan batigo. Partamo Haji Musikin, asa nan dari Luak Agam. Kaduo Haji Piobang, ulama daerah Limo Puluah, nan katigo Haji Sumaniak, guru di ranah Tanah Data. Sajak di Makkah lah sapakaik mambasuah nagari Minangkabau dari maksiat kamungkaran, kurafat sarato jumut aliran sihia ilmu itam. Mako diajaklah alim ulama bahimpun samo bajuang. Bardiri harimau nan salapan, kumandan guru dari Kamang banamo Tuanku Narenceh. Banyak pangikuik jamaahnyo, urang Pidari baimbaukan. Bajubah saroban putiah, bacukua mamakai jangguik, itulah tando isyaratnyo. Jo jihad fisabilillah, syahid tujuan utamonyo, sinan bamulai revolusi. Pado awalnyo jo suarat, dilarang ampok jo judi, tak buliah manyabuang ayam, maminum tuak diukum, indak sumbayang kanai dando. Kudian samakin kareh nan engka dijapuik paso, ado nan raik ilang malam. Sapihak dek urang Makkah, parewa juaro balai, juru janang tangah galanggang, dibangun pasukan parang malawan urang Pidari. Baju hitam sagalo hitam, badeta barambuik panjang, niniak mamak di bulakangnyo. Mako cabuahlah cakak di nagari, ganti mancido babunuahan, lago sakandang Minangkabau. Bak malam malawan siang, ibarat salah dengan bana, tasasak itam dek nan putiah. Pidari samakin gagah, di Kamang latihan parang, Sungai Pua pabirik badia. Konon pulo Haji Piobang veteran parang urang Turki, kini Palimo kumandannyo. Patuiklah nan hitam tapere-pere, urang adat makin tasapik, istana lah kacau balau. Itulah sabab karanonyo, Sutan, mareka cari kambalan mamintak tolong ka Ulando. Dek rajo di Pagaruyuang diutuih malah datuak-datuak manjalang kapalo kumandannyo Ethan ka ranah Pulau Cingkuak. Asia rundiangan sapakatan, VOC mandapek mandat parang malawan rang Pidari. Pucuak dicinto ulam tibo, ikolah bana nan diintai, tabukak pintu panjajahan. Kini marato parang sabil, Islam malawan kaum kapia. Bagolak alam Minangkabau, bajelo maik di nagari, parang basosoh bilang kampuang. Dek surang lawannyo duo, padang bajoak jo mariam. 16 bilangan tahun parang basosoh mako ampeh, kalah juo kaum Pidari. Bonjo jatuah, imam tabuang, api padam puntuang barasok, nan tingga dandam anak Minang. Sajak maso Palakaik Panjang sampai manjalang Japang masuak, Ulando manjadi tuan. Bak rumpuik dimamah kabau, umpamo sawah dek galodo, lahia jo batin dihondohnyo, hanyuik sarantau Minangkabau. Ibarat pakan nan lah usai, gilo maetong labo rugi, sinan tarumuak kaduonyo, arang abih basi binaso, payah maambuih tukang apa. Pihak golongan rang Pidari, bukan to kalah basasali, indak doh malu batangguangkan. Tapi mangana mulak-mulainyo, takalo jihad dilewakan. Nyato wasiat baabaikan pituah Tuanku Koto Tuo. Bakato baliau maso itu, "Zalim mambunuah saagamo, urang Minang bukannyo kapia, bukan murtad tagak bapaliang. Tapi iman tauhid alun panuah, urang mualaf jangkoannyo, utang ulama malambuaknyo. Manyaru jo kasiah sayang, maimbau jo muluik manih, bukan jo padang jo kalewang. Nyampang dihariak di gadabau, inyo ka lari baliak awah. Tak buliah aka ka bapacik, duri manyansam di sembanyo, lanyok buruan masuak rimbo. Itu pitaruah nan takana, kini ka jadi buah ratok, tinggalah bangkai bapacami. Paruah ulama lah bakarek, sayok pamimpin rang patahkan, badia indak malatuih lai, ka baa pulo. Salampih pulo dek rang adat, gilo maurai panyasalan, cilako nyato ka ditangguang. Jokok dirunuik ka bulakang, dibaliak pikia bak mamanggang, diulang kaji bak manyapuah, sinan takana Datuak Sati, cadiak pandai alahan panjang, pitaruahnyo nan lah talangga. Baparingek baliau dahulunyo, kok tibo silang salisiah antaro kito badunsanak, pantangkan mahangok kalua badan, jan bamamak ka mamak urang. Awak nan cabiak bulu ayam, cancang aia indak mamutuih, kok kusuik bulu di badan, jo paruah disalasaikan. Lauik indak panuah jo ikan, bukik indak panuah dek kabuik, darah nan turun, turun naiak, ulang bapikia ka malangkah, tadorong rumik mangganjuanyo. Iyo sajo, kato baliau. Parang usai musuah balipek, Ulando mukia jo janji. Pagaruyuang lah dijinjiangnyo, rajo pagawai rang kumpani, tuah ilang mangkuto lapeh. Walau pangulu lai juo, kini lah lareh nan kuaso, Tuanku Mandua nan disambah, adat sainggo bungo alek, undang Ulando nan bapakai. Apo buliah buek? Akan tatapi, sasuai baundang adat, baalah bunyi papatah, nan elok ado manfaat, nan buruak ado hakimah, cancang talariak jadi ukia. Ayat pun ado babunyi, "Wa makaru wa makarallah, innallaha ma'al makirin." Mako sasudah mainok jo maranuang, maetong mambilang papa, evaluasi kecek rang kini, dek kaduo baliak batimba, tibolah insaf kasadaran, suruik ka pangka palangkahan. Batua juo pituah lamo kini tabaco maknanyo. Saibarat baalang-alang, kok basaua banang di udaro, usah dienjo basitagang, gantiang jo putuih muaronyo. Tapi himpun gumpalan nan di bawah, salisiah turun sandirinyo, sinan lah kusuik ka salasai. Mako bairianglah urang nan barampek manuju Bukik Marapalam, duduak di lapiak nan sahalai, barundiang bamuko-muko, dapeklah kato nan saukua. Partamo ulama rang pidari, kaduo pangulu tigo luak, katigo cadiak jo pandai, kaampek Tuanku Pagaruyuang. Adopun isi kaputusan malatakkan adat ateh syarak, latak nan tidak carai tangga. Itulah inyo adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Bak tunggak inggok di sandi, bapisah raso tak mungkin, antah balipek alam nangko, bumi cayia kiamat datang.